on va assister à un sacré final ce 21 mars 1964 sur la 26e édition de Ganwevelgem. Ivo Molenaerts est sorti du peloton à plus de 10 km de l'arrivée. Il est passé en tête sous la flamme rouge derrière. Jacques Anquetil, qui est sorti quant à lui à 3 km de la fin, revient dessus comme une balle et déborde le Belge à 100 mètres de la ligne. Et Jacques Anquetil s'impose juste devant Molenaerts. La troisième place revient à Rick Van Looy. Jacques Anquetil est devenu le premier Français à remporter Ganwevelgem. Il remporta plus tard dans la saison le Tour d'Italie et le Tour de France. Et voici donc le top 10 de cette classique flandrienne 1964.